Bini sandal oro yakarjak. Sobo nukha, bono nugwi sobo saka. নিচে একটা টেবিল ছিল, দেখা গেল টেবিলটা ফ্লোরের মধ্যে উল্টিয়ে পড়ে আছে। Today we have English test, so we're studying and she don't finish yet to learn everything. So, like, in exam she cheat. Then she get quarrel with miss and miss telling her to only submit the paper and come to the hostel. Then I don't know she feels sad or what. So I don't know when she come and told like that, and we don't know. Only this much. So who saw her first? We don't saw her, no one. Then how they came to know that she hang herself there? Her school shoes and all is staring downside, and her necktie also she put in her bed. So she come on hostel already. So we thought that she is only there. When we try to open the door, she don't open. Okay. Khobor mai ang 12ta just oro phai sopai. Oroni teacher rok nono koita somoy je khobor rikha? Teacher rok directly ano oro khobor kwrwi, guardian yago khobor sogwijak. Boni yago ang nokni khobor mani ang oro phai sopai. Warden bung tamo oroni warden? Abo le ang bo saimaya warden rok sabo, ang tini first oro kwtal phai sopai mansi. O jaga thwiya na? Thwimani khai thik iko oro jaga khajak, oro jaga bini kwthwi. Kwthwi kwlaijak de na, ako totra khajak? Totra o kwthwi rwi khasijak, oro jaga kaisa table tongo haino bwchajaknai, o table khe oro kwlaijak, bokha oro khasijak. Sobo kari phaikha o kwthwi na? Kwthwi tabuk oi oro police tongo, ang nije baithang tongo, tabuk kari osi. Tabuk kari na? Acha. Emon Debbarma, ক্লাস 8-এ পড়ে, Bloom and Byton high school. এখানেও বলে সুইসাইড করছে বলে আমরা খবর দিছে, আমার টেলিফোনে খবর গেছে। এরপরে আমি সঙ্গে সঙ্গে তারার বাড়ির মধ্যে খবর পৌঁছাইছি। খবর পৌঁছার পরে আমরা আয়া পড়ছি, দুইটা গাড়ি নিয়ে আয়া পড়ছি, তার মাও আছে। এরপরে এখানেও আয়া শুনলাম যে এখানে মাস্টারমশাইরা ওই যে, হ্যাঁ, তারা যে নকল করছে মেয়েটি, নকল করে ক্লাস স্টাফ রুমে নিয়ে এরপরে তারে এখান থেকে বাইর করে দেওয়া হয়েছে। বাইর করে দেওয়ার পরে দেখা গেল তাইনে, তারা যেখানে ঘুমায় বা এখানে বাথরুম আছে, এই বাথরুমে গিয়া ফাঁসি খাইয়া মারা গেছে, এই কথা কয় তারা। তারা কি তারা নকল পাওয়ার পরে তারা কিছু পানিশমেন্ট দিতে পারে, দিছে কিনা জানি না আমি, কিন্তু দিতেও পারে। সেই কারণে নি কি কোনো লজ্জায় তিনি মারা গেছে, কেমনে কইতাম আমরা, এটা তো সঠিক আমরা বলতাম পারতাম না। কিন্তু মারা যে গেছে, এটা তো একটা এফআইআর করতে হইব আমরাও, আমরা এটার সদুত্তর উত্তর যে দিতে হইব তারা, এখানে কর্তৃপক্ষ যারা আছে, এবং এটার সঠিক তদন্ত পাওয়ার আমরা এক দায়িত্ব এবং কর্তব্য আছে, এটা আমরা সঠিক তদন্ত চাই। ঘটনাটা কি হয়েছে, স্যার? আজকে সকাল 10:30, 11টার দিকে আমরা একটা খবর পাইছি ব্লুম অ্যাডভান্টাস স্কুলের ইনচার্জ থেকে, যে একজন ক্যান্ডিডেট ক্লাস 8-এর, নাম হলো ইমন দেববর্মা, বাবার নাম নিকুঞ্জ দেববর্মা, বাড়ি পরশুরাম বাড়ি, চাম্পাহাওর থানার আন্ডারে। ওই হোস্টেলে থেকে পড়াশোনা করে এবং আজকে তাদের ইংলিশ পরীক্ষা ছিল, ওই পরীক্ষার মধ্যে সে নাকি নকল করছে। এরপরে তাকে যে ডিউটিরত টিচার ছিল, ওনার খাতাটা নিয়ে নিয়েছে এবং ওনাকে ক্লাস থেকে বের করে দিয়েছে। এরপর পরীক্ষা চলাকালীন অবস্থায় তো উনি ওনার হোস্টেলে চলে গেছেন এবং পরীক্ষা শেষের পরে স্কুলে যখন স্টুডেন্টরা রুমে গেছে, হোস্টেলে গেছে, গিয়ে দেখে যে ওই ইমনরে দেখা যাচ্ছে না এবং তারা যে বাথরুমটা, এটা বন্ধ দরজাটা, এবং তারা ধাক্কা দিছে, যেমন তারা ধাক্কা দেওয়ার পরে তারা দেখে যে বন্ধ দরজাটা। এরপরে তারা আয়া তাদের ম্যাডাম তারা জানাইলো যে, "আমি ধাক্কা দিয়ে দেখলো দরজা বন্ধ, ইমনরে পাওয়া যাচ্ছে না।" তো তারা পিছন দিয়ে ঘুরে ভেন্টিলেটর দিয়ে বলে দেখছে গিয়া যে ইমনরে হ্যাঙ্গিং কন্ডিশন আছে। এরপরে বিষয়টা জানাজানি হওয়ার পরে অনেক তারা চিল্লাচিল্লিও হয়েছে। তারপরে আমরা গেছি, যাওয়ার পরে দেখলাম বিষয়টা, দেখার পরে গার্জিয়ানের লগে অনেক যোগাযোগ করার চেষ্টা করছি। পরবর্তী সময় আমি চাম্পাহাওর থানার মাধ্যমে ওই গার্জিয়ানের সাথে যোগাযোগ করছি, তারা আসছে। Already dead body Teliamura hospital মর্গে শিফট করা হয়েছে, পিএম পরীক্ষা করা হয়েছে। পরীক্ষার পরে তারা লিগেল গার্জিয়ানের কাছে dead body hand over করা হয়েছে। So ma'am, nini mung? Acha, hwnkhe bo bahai khe thwina nangkha? Bo suicide khlai kha ta. Bini bumung khe? Bini bumung khe? Imon Debbarma. Bini kami? Bo Parasram Para. Is it? What is that? Parasram. Parasram kami. Oh. Kami. Hwnkhe bo koito thwikha, norok bahai khe saimankha? 10:25. 10:25. Hwnkhe mane tam incident wngkha? Bo chwng exam swiwi tongo. Tabuk haikhe obo final bo wngya. Haikhe chwng bo sio, mane chwrairok lockdown ni bagwi aswk poriya. Haiphano obo le exam ni jora ba, exam bebak no swina nangnai ta, je phainairok kwtal wngphano, kwcham wngphano, bwswk bwswk mano hinwi borok bo, mane bini borokni idea bai bo swi mano ta. Haikhe bo exam swiphuru tamoni bagwi bo cheating khlaina nangkha, bole cheating khlaikha, haikhe cheating khlaikhe to joto school bo cherai je cheating khlainai cherairok borokno to romna nangnai. Haikhe bini paper nakha ta, paper nawi haikhe bono sakha phatar thangdi. Haikhe phatar thangkhe, haikhe obo jora to bo mane exam hall o achukmani kisa obo wngkha, mane lerkha. Ono student bo borokni exam paiwi hostel bo kwnwi rok student rok tongkha ta. Aboni jora bo thangkha, hai bini girls hostel habwi haikhe bole ono sal haikhe bole mane bathroom thangkha. Bo swinani bagwi de, khinani bagwi de thangkha, bo to student borokni bathroom ba. Haikhe bo habwi, haikhe bo ono cherai rok to saimaya, bo dori de tlangkha, tama tlangkha, bo thangkha, haikhe bole lock khlaikha bisingni simi. Haikhe ulole o cherai rok le kisa khnakha bo tama khlaimani do, manwi khlaimani. Haikhe borok le tamo wngkha, bo mane fit de wngkha hinwi borok kaisa uansukha ta. Haikhe doklam bukha. Bumani kunu respond kwrwi. Haikhe mane dokar bo bini bumung bo ringkha, haikhe kunu respond kwrwi. Haikhe obo dui kwnwi cherai rok thangwi obo tama warden no ringkha ta. Haikhe warden phaikha. Haikhe warden bo bono ringkha ringkha, haikhe kunu respond kwrwi. Haikhe ventilation kaisa tongo, oro mane ladder kaui. Haikhe oro naimani le bole abo khlaikha. Haikhe chwngno phaiwi sakha, haikhe chwngno ekdom mane dakti no thangkha, mane kuno mane help de khlainai, khlai mano hinwi chwngle obo force open khlaikha ta bathroom no. Haikhe bole stiff wngkha, mane thwipaikha obo jora. Haikhe chwngle bo romya ta, kuno khlaiya, omhai tonkha haikhe. Police no haikhe chini staff phaiwi inform khlaikha, haikhe police rok bo phaikha. Haikhe bini nok no belai chesta khlaikha phone khlainani bagwi. Haiphano je number rimani bono je cheating khai tongmani jaga o kuno wngkorok mane punishment hisabe kuno khaiya. Chwngle riya, obo le promotion exam bo wngya ba. Na, mane obo cheating khlaikhe to paper te nanai, obo nanai. Haikhe bono, bo teacher le sakha nwng phatar thangdi. Mane phatar thangdi thao. Haikhe ono student rok bo obo jora to paikha, haikhe borok bo boys hostel, boys thangkha, haikhe girls bo, bwrwi rok bo baksa paiwi thangkha ta, thangkha. Hwnkhe nwng khe school ni bo post o chakri ego khai, samung khai? Caretaker. Tini je ghotona wngmani chini Imon Debbarma, ani buaini bwsajwk. Tini Bloom Adventist High School o je gotona wngkha, tini aro bo tini porikha tongmani, o porikha o tini bono nokol romwi romlai aroni master mosai rok. Mo nokol romwi yakoni bono aroni theke, classroom theke norwi rohorkha je exam room theke bono, exam room theke bono ri rohorwi yakoni bini borok ja jagao thuo chao tongmani jaga je hostel, a jagao bo thangkha, thangwi yakoni tamo wngkha je chwng khnakha je ang je khnama hinkhe to prai 12ta kacha kachi something 12ta a jorao khobor mankha. Aboni loge loge no ang yango Bongparo khobor rikha, khobor riya hwnwi chwng already thanglaikha, thangwi yakoni chwng thang nugwikha a jagao chwng thang khnaikha je tini bo exam rina thangtani nokol khaiwi yakonwi bo tini suicide khaikha hinwi chwngno khobor riwi yakonwi chwng adike thangkha, thang nugwikha obo hai obostano je a jagao thangwi chwng aroni principal ba warden no chwng thang manikha, borokno swngkha, swngmani borok o kokno sakha je tini dukher bisoi chwngbo kuno phano saimaliya. Tini bo tini samaino nokol khaima bisingtwi bo onno jorao a porikhano chwng tongsa naharwi ma khamu hinwi sao borok. Phiba a dino ma riliya. Ebong onno ja subject tongmani, te bo baki subject no bo borok porikha ri langnai a kok sai tongmani. Kintu cherai borok lachijakmani dare bises kori ang oro nukmani bini jibono bo kuno dino phano nokol khaiya kuna ba atwi porikha ri tongmani jagani nokhorwi ma thangya kuna. Sei karone no tini dukho nangwi lachijagwi, bini sa baya bondhu rokno lachijagwi ba bini classmate ni student rokno lachijagwi tini bo suicide khainani bound khaikena hinwi ang khai kha khaio. Ja aroni poristiti nugwi mani ba aroni master rok bai chwng kok salaiwi ja bujini hamani obo haino wngkhana hinwi kha khaio. Abo pore ang obono teibo nugo je bini thani chwng tamo mankha, je somoio bo no chwng Khowai Teliamura hospital o chwng je bono postmortem khairi phuru aro jara samung khainai rok bini thani kaisa chithi bo mankha. A chithi o bo switani chwng obono nukha je Kokborok bai swijak tongo, ang kuno cheating khaiya. Cheating khaiya phano se ano cheating khaio hinwi hinmani kok kisa majra kisa swk berkhana asa khaio. Mungsa khe kisa no kisu wngkhana abole nicheno master mosai rok bo je chhatro no hamya khaina nainai a jinis ta ang kunu dino bo saya. Master mosai rok sob somoi no chhatro no kaham khaina nai asa khaio. Kintu to phano ani koimung mano wngnai master mosai rok no je tini jekuno chhatro jodi tei nokol phano khaiwi tongkha ba jekuno bul truti khai tongkha, bono borok kaham khai bujogwi yakonwi borok rinani banta. Aboni pore chwng tamo nukha tei je agami din chwng bibinno school rogo bo sudu bong arwya, bibinno school rogo obo hai gotona chwng bosoro waisa wani khwnai tongo. Obo hai gotona rok bo jahate wngya wngnani ebong aro tabuk jara aroni student jara tongo, borok bo jahate o gotimung gotiya wngnani, je agami dino abtwi hai gotona gotiya wngnani, a jinis tarok borok jahate khel narwknani, aroni master mosai rok khel narwknani wngthun, ebong chwng obono koinani muchungnai, aroni master mosai rok ebong chhatro rok tini obo hai uansukya karwi tini nijini jibonno khibi rinani a jinis tarok uansukya karwi tini ang kaisa borok mwnwi songwi achai phaikha, ani naharmung kolok wngwi ani buma bupha tamo khai ano poriri tukha, tini ano omtwi khe poriri tumani buma buphani obodan besi, chwngno chaya nungya karwi jani jani buma bupha porilaio, kintu chwng obo hai khe kisa bul khai khaino chwng chini jibonno nahar simani jekuno chhatro wngthun abo kunu dino bo chaya, aborok jodi jekuno chhatro rok atwi rok jodi hostel o tong tongnai rok wngthun, jekuno jaga lekha pora khai tongnai rok wngthun, borok aborokno atwi rok uansukna hamani abo belaino chaya. Hingke abono ang koinai je aroni master mosai rokno, jara aroni principal rokno, borok teibo ora naikolmung khaiya hwnwi bongni aroni chhatro rokno ba jara hostel o porinai jekuno jagani hok, borok teibo kaham khaiwi je chhatro rokno naikolwi tini pori rinani ba daityo naharwi tongnani, aborok uansuknani bagwi ang jotono no koimung yapharo.